Fakatapu atu mo Haʻa Matāpule, ko Setuata, ko Faifekau, Haʻa Lotu, kimoutolu e ngaahi fāmili mo e ngaahi maheni kotoa pē, mo haʻa Kalisitiane ʻoku kau fakataha ʻi he houa lotu ko eni, ʻi he fakamanatu ʻoku fai ʻe haʻa Kalisitiane ʻa e ʻaho naʻe toetuʻu ai hotau ʻEiki. Neongo kuo tau toutou fai ʻaki, tuku muʻa ke tau fai ʻaki pē, ko e hili pē ʻaho ni ʻoku ʻikai toe fai e fetapa ko eni. ʻOku ou kole ke tau fai tuʻo tolu. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni ia. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni. Kuo toetuʻu moʻoni. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni. Kuo toetuʻu moʻoni. Ko ia. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku tau fakaʻamu ʻoku ʻikai ko ʻetau lea pē ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, ka ko e anga ia ʻe fai ʻetau moʻui ʻo ka hili e ʻaho ni. ʻE fakamoʻoni ʻetau moʻui kuo toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Potu folofola ʻoku ou toʻo mai ke fai mei ai haʻatau tokoni ʻi he efiafi ni, pe ko e hoʻatā, pe ko e hā e taimi ʻoku ke meʻa mai ai ki he fakahohaʻa ko eni. ʻOku toʻo mei he Kosipeli naʻe lau, Kosipeli naʻe fai ʻe Maʻake, pea te u lau mei he veesi 5 ki he veesi 7. Konga ia ʻoku ou fakaʻamu ke fai mei ai haʻatau tokoni mo ʻetau poupou ʻi he houa ko eni. Ko Maʻake, vahe 16 veesi 5 ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē, ʻa ia ko e lea eni ko ē naʻe fakamatala eni e hū ʻa e kau fefine toko tolu ko ē naʻa nau aʻu ki he fonualoto ʻo Sīsū ʻo hū ki ai. Pea pehē leva e fakamatala, pea ʻi heʻenau hū ki he fonualoto, naʻa nau sio ki ha talavou ʻoku nofo fakatoʻomataʻu, ʻoku ne ʻai ha kofu hinehina tōtōlofa. Pea nau fuʻu ʻoho. Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻOua te mou ʻoho. Ko hoʻomou kumi ʻa Sīsū mei Nāsaleti naʻe kalusefai, kuo toetuʻu ia. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni. Vakai ko e potu ē naʻa nau telio ai ia. Ka mou mole muʻa ʻo tala ki heʻene kau ako, kae ʻumaʻā ʻa Pita ʻo pehē, ʻOku ne muʻomuʻa kiate kimoutolu ki Kāleli, ko e potu ko ia te mou mamata ai kiate ia, ʻo hangē ko ʻene meʻa kiate kimoutolu. For our Tongan, who don't speak Tongan very well, our passage is taken from Mark chapter 16 and verses 5 to 7. Ko e hā e ongoongo lelei ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻe he toetuʻu? Meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo mai kiate kitautolu mei he kiʻi konga tohi ko eni naʻa ku lau atu, ko e ongoongo lelei ia ʻo e toetuʻu kiate kitautolu. Ko e ʻuluaki, fakatokangaʻi, ko e ongoongo ʻo e toetuʻu, ko e ongoongo ia mei he langi. ʻOku ʻikai ko e kau fefine ʻoku nau ʻuluaki ō ʻo tala e ongoongo, ʻio, moʻoni pē ko nautolu naʻa nau ō mo e ongoongo ʻo e toetuʻu ki he kau ʻaposetolo, ki he toko 11. Ka ko e ongoongo ia ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki, ko e ongoongo fakalangi ia. Ko e ongoongo ia ʻoku haʻu mo ha talavou mei he langi. ʻA ia naʻa ku talanoa ki ai he veesi 5. Naʻa nau sio ki ha talavou ʻoku nofo fakatoʻomataʻu, ʻoku ne ʻai ha kofu hinehina tōtōlofa. Pea ko e talavou ia ʻoku ne talaange kiate kinautolu, ʻOua te mou ʻoho. Ko hoʻomou kumi ʻa Sīsū mei Nāsaleti naʻe kalusefai, kuo toetuʻu ia. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni. Mahuʻinga kiate kitautolu ke fakatokangaʻi, kāinga, ko e ongoongo ʻo e toetuʻu ia, ko e ongoongo ʻoku ʻomi mei he langi kiate kitautolu. Talavou ko eni, talamai ʻoku nofo fakatoʻomataʻu. He ko e ongoongo ko eni, ko e ongoongo ia ʻo e fai kaukaua ʻa e nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ko e ʻomi e kakai ko ē mei he langi, haʻu e tangata mei he langi ʻo nofo fakatoʻomataʻu, haʻu mo e kofu hinehina, ko e fakaʻilonga ʻo e ikuna. Ko e fakaʻilonga ia kiate kitautolu, kāinga, ko e ʻaho ni, ka tau ka hū ki he langi, tala mei he kau ikuna ko ē ʻi he langi, ko e fuʻu ivi ko eni ʻo Sīsū kuo fakatoetuʻu ʻaki ia mei faʻitoka, ko e fuʻu ivi ia te tau lava hū ʻaki. Kuo fakatoʻomataʻu hotau ʻOtua, hangē ko e talanoa Saame 118, kuo fai ʻe hotau ʻOtua e ikuna maʻa kitautolu. Kuo tala mei langi, kuo toetuʻu ia. Kuo ʻi ai eni ha ivi foʻou, kuo ʻi ai eni ha ivi ikuna ʻo e ʻOtua, ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau hao ʻaki he langi. Ko e ʻuluaki meʻa, ko e ongoongo mei he langi. Ko e ongoongo mei he kau ikuna. Ko e kakai kuo fō honau kofu, kuo nau kofu hinehina, tōtōlofa, kuo fō honau kofu ʻo fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Haʻu e tangata mo e ongoongo ko ia ʻo tala ki he kakai kotoa pē, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki te tau lava ai ki he langi. He kuo ikuna ʻa e ʻOtua, kuo ne ikunaʻi ʻa mate. Koeʻuhi ka tau huo ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. ʻIkai ko ia pē, ka ko e ongoongo ko eni, ko e ongoongo ʻoku ne hanga ʻo fakahanga kitautolu ki he langi. ʻIkai ngata pē ko e ongoongo ʻoku haʻu mei langi, ka ko e ongoongo ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he langi. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki ai ʻa Kolose vahe 3, veesi 1 ki he 10. Pau ke na Tohi Tapu, sai pē ke tau kiʻi huke naʻa fai ka ke mohe. Kolose vahe 3, te u lau mei he veesi ʻuluaki, pea u hiki mei ai ki he veesi 5, ʻa ia ʻoku pehē, pea kapau leva naʻe kaungā fokotuʻu kimoutolu mo Kalaisi. ʻA ia, ko e ʻaho ko eni, ʻa eni ʻoku tau fakamanatu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ngata he hono fokotuʻu ʻo Kalaisi mei he pekia, ka ko kitautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe kaungā fakatoetuʻu ai mo kitautolu. ʻA ia, kuo ʻosi mahili, kuo ʻi mui ʻiate kitautolu ia ʻa ʻetau mate. Toʻo ʻetau mate ʻa tautolu ʻe Kalaisi, kuo kaungā fokotuʻu kitautolu mo Kalaisi ʻi he ʻaho ni. ʻIo, ʻi ai pē ʻaho ia kahaʻu te tau toki toe pekia ai. Ka kuo ʻikai toe ʻi ai ha mafai ia ʻo e mate ke ne hanga ʻo puke tuʻu kitautolu ʻi he faʻitoka. Ko e ivi toetuʻu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku tau fakamanatu he ʻaho ni, ʻe fakatoetuʻu ai foki mo kitautolu. Pau naʻe kaungā fakatoetuʻu kimoutolu mo Kalaisi, mou ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi heʻene ʻafio mei he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Paula, ke huʻu homou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. He kuo mou pekia, pea ko hoʻomou moʻui ʻoku fufū fakataha mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. ʻUhinga ia ki he hā? ʻOku anga fēfē ʻetau moʻui, huʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻa e langi? Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he veesi 5, ko ia, mou ʻai ke mate leva homou ngaahi kupu ʻoku ʻi māmani. Sio, kuo toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo tala mei langi e toetuʻu ko ia, koeʻuhi kuo ʻi ai eni ha ivi fakalangi ke fakahanga ʻetau moʻui ki he langi, pea ʻomai e fuʻu ivi mei he langi ke tau lavaʻi ʻaki ʻo ʻai ke mate leva hotau ngaahi kupu ʻoku kei ʻi māmani. Pea talamai ko e feʻauaki, ko e angaʻuli, ko e havala, ko e holi pango, kae ʻumaʻā e mānumanu, ʻa ia ko e tauhi ʻaitoli tofu pē ia. He ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko mei ai e houhau ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe fou ai ʻa kimoutolu ʻi muʻa, lolotonga naʻa mou kei moʻui ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻi he taimi ni, ʻi he taimi ni kuo fakatoetuʻu kitautolu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he taimi ni kuo talamai kuo hanga he fuʻu ivi toetuʻu ko ia ʻo fakahanga ʻetau moʻui ki he langi, ko e feituʻu ia ʻoku tau huʻu ki ai, ʻalu ki ai ʻetau moʻui ʻi he taimi ni. Talamai leva kiate kitautolu, mou tuku ʻe kimoutolu foki ʻa e meʻa pehē kotoa pē, ʻa e ʻita, ʻa e lili, ʻa e loto kovi, taʻofi homou ngutu mei he lauʻikovi mo e kape, ʻoua ʻe loi hoʻomou feangai, he kuo mou huʻihuʻi ʻa e motuʻa tangata mo ʻene ngaahi falenga ngāue, pea kuo mou ʻai e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou ʻi he ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio naʻa ne ngaohi ia ke ne hokosi ʻa e ʻilo kānokano. ʻIo, ʻomi e ongoongo mei he langi, koeʻuhi ke hanga he ongoongo e toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakahanga ʻetau fononga ki he langi. Pea kapau ʻoku hanga ʻetau fononga ki he langi, ʻoku ʻuhinga ia ko ʻetau fononga ko ē ʻi māmani ʻoku tau ʻai ke mate, ʻoku tau huʻihuʻi. Kāinga, mou meaʻi, ko e taha ʻo e makatūkia ki he kakai taʻelotu, ke nau ō mai ke tau kau fakataha he lotu faka-Kalisitiane, ko ʻenau sio ki heʻetau tōʻonga moʻui. Lahi taha pē ʻa e holomui ʻa e kakai ʻe tala atu ke ō mai ki he lotu, ʻo talamai nautolu, ʻō, ko e kau lotu ʻoku pehē mo pehē mo pehē. Ko ia ʻoku nau sio kinautolu heʻetau moʻui, ʻa e kehekehe ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko heʻetau moʻui mo e fuʻu ivi toetuʻu ko eni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻamanaki pē naʻa ke lea kuo toetuʻu moʻoni e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ko e lea pē ia ke tau leaʻaki. Ko e fuʻu ivi ia ʻoku taau ke ne hanga ʻo fakahanga ʻetau moʻui ki he langi. He ko e fuʻu ivi ia ko ē naʻe haʻu mo e tangata ʻo tala ʻaki e ongoongo ko eni, ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he langi. Mo ʻomi e fuʻu ivi ko ia ke ʻai ke mate leva. Pea mou sio ki ai kāinga, ko e liliu ia ko eni ʻoku ʻikai ke hoko pē ia ha foʻi ʻaho. ʻOku ʻikai ke pehē ke liliu hake pē he ʻaho ni pea kakato. Talamai kiate kitautolu ko e liliu ko eni, ko e tangata foʻou ko eni, ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou he ʻīmisi ʻo ʻo ʻEne ʻAfio. Sio, ko e ʻuhinga ia, ko e mahuʻinga ia e haʻu. Ko e ongoongo ko eni ʻoku nau fanongo ki ai ʻi he loto fonualoto, ʻoku haʻu ia mo e tangata mei he langi ʻo tala kiate kinautolu. ʻOku ʻikai ngata pē, koeʻuhi ke ne fakamahino kiate kitautolu, kuo ikuna, ko e kakai kuo ikuna ʻe he langi, nau ikuna ko e meʻa he toetuʻu. Nau ʻai e ngaahi kofu hinehina, koeʻuhi kuo kakato, kuo lava hotau fakamaʻa mo hotau fakahaohaoa, kuo toʻo e fuʻu tohi moʻua ko ē naʻe taʻofi kitautolu mei he hū ki he langi, kae lava ke fakahū kitautolu ki ai. Pea ʻikai ko ia pē, ka ʻoku haʻu mo e ongoongo ko eni koeʻuhi ke ne hanga ʻai heʻetau moʻui ke fakataumuʻa, ke fakahanga ʻetau moʻui ke tau sio fakamamaʻu ki he langi. Pea ʻoku ʻuhinga leva ia ke tau ʻai ke mate, ke huʻihuʻi. ʻAmanaki pē kāinga, ʻoua te ke loto siʻi, ʻoku ʻikai fuʻu ke taimi lahi. Tau sio ki heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe kamata ʻi fē ia. Where would I start with changing my life? Kamata pē ha kiʻi meʻa ʻe taha. Kapau ʻoku ke sio ki he ko hoʻo lea, ko e meʻa ko e ʻēlia ia ʻoku kei tōnounou, meʻa pē ke kamata pē ai. Kamata ha kiʻi meʻa ʻe taha. Koeʻuhi he ʻomai e fuʻu ivi toetuʻu ko eni, ʻo leaʻaki mai mei he kau nofo langi kiate kitautolu, koeʻuhi ke ʻomai e fuʻu ivi ko ē ke tau lavaʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi kovi ʻo e moʻui ni. He kuo toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono hoko, ʻe fakatokangaʻi foki ʻa Maʻake vahe 16, ko e ongoongo eni ʻoku ʻomi mei he kakai naʻa nau sio tonu he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki ha meʻa naʻe faʻu. ʻOku ʻikai ke tau tui kuikui pē kitautolu ki ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻoku moʻoni. ʻOku makatuʻunga ʻetau tui ʻi he meʻa moʻoni naʻe mamata tonu ai. Hangē pē ko ʻetau fakakaukau ki Tonga. Naʻe ʻikai ke tau sio kitautolu ʻi hono foaki e konisitūtone 1875. Naʻe ʻikai ke tau sio kitautolu ʻi hono foaki e tauʻatāina ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki he 1862. Ka naʻa tau tupu hake kitautolu ʻi Tonga, ʻoku tau ʻinasi kitautolu ʻi he moʻui tauʻatāina, ʻoku fakalele ʻaki e moʻui ʻa e fonua, e puleʻanga mo e kakai, ʻa e konisitūtone ko ē naʻe foaki ʻi he taʻu 187. Naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau sio tonu ai. Pea nau hanga ʻo hiki tohi e ngaahi meʻa naʻe leaʻaki, pea ʻoku ʻomai e meʻa ko ia ʻo fakahinohino ʻaki ʻetau moʻui, pea ʻoku pehē mo e talanoa ʻo e toetuʻu. Ko e fakamoʻoni eni ʻa e kau sio tonu. Fanongo ki he meʻa naʻe leaʻaki ʻe he tangata ki he kau fefine he loto fonualoto. Vakai, ko e potu ē naʻa nau telio ai ia. Sio hake ki he feituʻu, ki he meʻa ko ē naʻa nau tuku ai, sio tonu he meʻa ko ē naʻa nau tuku ai. Koeʻuhi ke ke ʻalu mo e tala ko eni, ke makatuʻunga e tui ʻa e kakai ko ē te nau fanongo he talanoa ʻo e toetuʻu ʻi he fakamoʻoni ʻa e kau sio tonu. ʻUhinga ki he hā? Pau ke ʻi he Tohi Tapu pea ke sio ki he Ngāue vahe 10. Ngāue vahe 10, ko e lēsoni ʻe taha, ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni. Pea ko e lea eni ʻa Pita ʻi he fale ko ē ʻo Koliniusi. Mahuʻinga e ʻalu ʻa Pita ki he ʻapi ʻo Koliniusi ʻi he Ngāue vahe 10, he ko e aʻu ia ʻa e kosipeli ki he Senitaile. Ko e anga e sio ʻa e Siu, kapau ʻoku ʻikai te ke Siu, kapau ʻoku ʻikai ko e hako ko ē ʻo ʻEpalahame, mo e ngaahi matakali ʻo ʻIsileli, ko e Senitaile, ko e ʻetau Senitaile kotoa kitautolu. Pea ko e ʻaho ko eni, talanoa ko eni fale ʻo Koliniusi, ʻi he Ngāue vahe 10, ko e ʻomi ʻa e lotu kiate kitautolu Senitaile, ko e ʻuhinga ʻoku ta tangutu he ʻaho ni, fanongo ki he ongoongolelei, fanongo ki he fakamoʻoni ʻo e toetuʻu, koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he Ngāue vahe 10 he fale ʻo Koliniusi. Pea fanongo ki he talanoa ko ē ʻa Pita, Ngāue vahe 10, te u lau mei he veesi 40, pehē leva ʻe Pita, ko e tokotaha ko ia, ʻuhinga kia Sīsū, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho tolu, ʻo ne tuku ke mātuʻaki hā, ʻo ʻikai ki he kakai kotoa pē ka ki ha kau fakamoʻoni naʻe sinaki fili ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko kimautolu. Ko e tuʻunga meʻa naʻa mau kai mo inu fakataha mo ia, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Pea naʻa ne fekau ke mau fanongonongo ia ki he kakai ʻIsileli mo fakapapauʻi, ko eni ia ʻa e tokotaha kuo poloʻi ʻe he ʻOtua, ko e fakamaau ʻo e kau moʻui mo e kau pekia. Fakamatala ʻa e palōfita kotoa pē ki he tokotaha ko ia ʻo pehē, ʻilonga ha taha ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ne maʻu e fakamolemole angahala, koeʻuhi ko hono huafa. Kāinga, sio ki he kakai naʻa nau sio pau, nau fanongo tonu, sio ki he mahuʻinga e sio tonu, fanongo tonu, nau ō mai ʻo fakapapau mai kiate kitautolu, ko e tokotaha eni naʻe poloʻi ʻe he ʻOtua ko e fakamaau ʻo e moʻui mo e kau pekia. Pea ʻoku fakamatala ʻe he palōfita, kapau te tau tui pīkitai kiate ia, te tau maʻu ʻiate ia ʻa e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia, nau ō mai ʻo fakamoʻoni mai kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻenau sio pau, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke hanga ʻe naʻe ʻikai ke hā e ʻEiki toetuʻu ki he kakai kotoa pē ka naʻa ne filifili, koeʻuhi ke nau ō mai ʻo fakamoʻoni kiate kitautolu, ke tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke tau maʻu ʻiate ia e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, teʻeki ke ne hoko mai ke fai e fakamaau ʻo māmani. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ou tui ʻoku mou maheni mo e talanoa ko ē ʻo Tōmasi. Ko e lea ia naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Tōmasi. Manatuʻi, naʻe ʻalu ʻa Tōmasi ia, kae hāʻele mai e ʻEiki toetuʻu ia ʻo fetaulaki mo e toko 10 ko ē. Pea haʻu ʻa Tōmasi, pea naʻe totonu ke haʻu ʻa Tōmasi ʻo fanongo ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu sio tonu, pea tui ki he fakamoʻoni ʻa e niʻihi ko ia. Sio ki he meʻa mahuʻinga, haʻu ʻa Tōmasi ia, fanongo kia nautolu, ʻikai ke tui ia ki ai. Pea haʻu leva ʻa Sīsū ʻo fakahā ange ki ai hono ngaahi matakafo, pea folofola ange e ʻEiki kia Tōmasi ʻo pehē, Kuo ke tui koā koeʻuhi kuo ke mamata kiate au? Monūʻia ka ko kinautolu naʻe ʻikai mamata ka nau tui pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, kapau leva te ke toe fanongo Tōmasi ha fakamoʻoni kakai naʻa nau sio tonu ʻi he ivi ʻo e toetuʻu, ʻi he meʻa naʻe hoko he toetuʻu, monūʻia kinautolu naʻe ʻikai ke nau mamata kinautolu he toetuʻu, ka ʻoku nau tui pē. Ko kitautolu ia kāinga. Naʻe ʻikai ke tau mamata kitautolu ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku tau fanongo kitautolu ki he fakamoʻoni kakai naʻe sio tonu ʻo tala mai kiate kitautolu, tui pīkitai kiate ia. Koeʻuhi ke mou maʻu ʻiate ia ʻa e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. Kāinga, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE hoko mai ʻa Sīsū ia ko e fakamaau. Pea ko e ʻuhinga ia e fakamoʻoni ko eni ʻoku fai ʻe he kau tangata. Toe lea ʻaki ʻe Paula ʻi he Ngāue vahe 17. Talaange ʻe Paula kiate kinautolu ʻene lea ko ē ʻi he ʻAleopeiko, he māketi ko ē ʻi ʻAtenisi, pea ne talaange ki he kau ʻAtenisi, kau filōsefa ʻAtenisi. Mou meaʻi, ko e kuonga ko ē kuo hili, naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakatokangaʻi ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Ka ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia, ʻoku taha pē fekau ki he kakai kotoa pē, fakatomala. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo teuteu ha ʻaho te ne fakamaau ʻauʻau totonu ai ʻa e kakai kotoa pē, ʻo fakafou he tangata kuo ne poloʻi. Pea kuo ne fokotuʻu ha tuʻunga ke tau tui ai ki heʻene fakamaau, ʻaki ʻene fokotuʻu ia mei he pekia. Kāinga, ko e fakatoetuʻu ʻo Kalaisi mei he pekia, ne fakapapauʻi kiate kitautolu ʻe hoko mai ko e fakamaau. Ka ko e ongoongolelei eni. Ko e ongoongolelei, ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ne ʻafio leva ko hotau fai fakamaau, ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni ʻo e kelesi ke ne fai hotau fakamoʻui. Moʻoni, tō e kolona vailasi he funga māmani. Pea kiate au ia ko e taha eni ʻo e ngaahi fakamaau fakatokanga ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai, ke fakatokanga ʻaki kitautolu kotoa pē, ke tau fakatomala kotoa pē. Tala mai kiate au, fakaʻofa e kau pekia, mou manatua hoʻomou lotu, ʻoku ou fanongo he talanoa ʻa e faifekau mei New York. Mate e kiʻi tamasiʻi he kalasi, naʻe kalasi tolu. Mate e kiʻi tamasiʻi naʻe ʻoku kalasi fitu he ako. Mate ʻa e faʻē naʻe ʻalu ʻo fai ʻene ngāue ʻofa pē ke tokoni ki he siʻi kau mahaki ko eni, kau puke ko ē kolona vailasi New York, pea siʻi pekia ia ai kae tuku mai ʻene ongo kiʻi fānau ʻe ua, taʻu 5 mo e taʻu 3. ʻOku fakaʻofa e tūkunga ʻo māmani he lolotonga ni. ʻO tau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ne uki kitautolu kāinga ke tau tui leva, tau tui pīkitai ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻi he ʻaho ni ʻoku ne ʻafio ʻe ia ʻi he taloni ʻo e kelesi, ke ne fai hotau fakamoʻui, ke ne tokoni kitautolu heʻetau ngaahi vaivai. Pea ko e fakaʻosi leva, ʻoku ʻikai ngata pē ko e ongoongo ʻomi mei langi, e ongoongo e toetuʻu ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ngata pē ko e ongoongo e kau sio tonu. Ka ko e ongoongo ko eni, ko e ongoongo ia ke fokotuʻu foʻou ʻaki ʻa e kakai ʻo e ʻOtua, ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ongoongo e toetuʻu kāinga, ko e ongoongo ia ʻoku fakafoʻou ʻaki kitautolu, toe fokotuʻu foʻou ʻaki ʻa ʻetau moʻui. He mou sio ki he meʻa naʻe tala, foki ʻa Maʻake vahe 16, talaange kiate kinautolu ke na ō ʻo tala ki he kau ako. Mo mole muʻa ʻo tala ki heʻene kau ako, ʻumaʻā Pita, pea mo pehē, ʻoku ne muʻomuʻa kiate kimoutolu ki Kāleli, ko e potu ko ia te mou mamata ai kiate ia, ʻo hangē ko ʻene meʻa kiate kimoutolu. ʻOku ne muʻomuʻa. Sio ko e tala ia, ʻoku ne muʻomuʻa kiate kimoutolu ki Kāleli. Ko e ongoongo eni, ko e ongoongo eni ʻo e toetuʻu ʻomai kiate kitautolu. Ko e ongoongo eni ke fakatahatahaʻi kitautolu, ke tau tuʻu ʻo muimui atu he ʻEiki toetuʻu. He ʻoku ne muʻomuʻa kiate kitautolu. ʻO muʻomuʻa kiate kitautolu ki fē? Tala mai Hepelū vahe 2 veesi 10. Hepelū vahe 2 veesi 10. Ko Sīsū ko hotau takimuʻa. E foʻi lea ʻoku ʻikai ke lava hano liliu fakalelei. Ka ko e foʻi lea tatau ʻoku ofi e tangata toʻa pe ko hotau fuʻu helo. Foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko eni ʻa e fuʻu liliu mai he liliu ʻa Molitoni, ko hotau takimuʻa. Talamai kiate kitautolu ʻi Hepelū vahe 2 veesi 10, he naʻe taau mo ʻEne ʻAfio, ʻa ia ʻoku maʻana e meʻa kotoa pē, ke ne taki ki he langilangi ha ngaahi foha tokolahi. Sio ki he meʻa ē. Ne ʻalu mo tala ki he kau ako, kau ako ko ē naʻa nau fakafisingaʻi au. ʻA Pita ko ē naʻa ne fakafisingaʻi au. Kau ako ko ē naʻa nau liʻaki kovi au he ngoue, ʻa ia naʻa nau feholaki kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau ilifia, ko ʻenau feinga ke fakahaofi ʻenau moʻui. ʻOsi pē hono fakahinohino kinautolu ke tuku e moʻui ke mole pea hoko e lavakiʻi ʻo Sīsū, nau lele nautolu kae liʻaki ʻa e ʻEiki. Mo tala ki he kau ako ko ia, ko au eni te u ʻalu muʻomuʻa ʻiate kimoutolu. ʻIkai ngata pē ʻene ʻalu muʻomuʻa ʻiate kinautolu ki Kāleli, ʻio moʻoni naʻa nau fetaulaki ki Kāleli, ka ʻoku ne ʻalu muʻomuʻa ʻo ne taki ki he langilangi ha ngaahi foha tokolahi, heʻene fakahaohaoa ʻa e takimuʻa honau fakamoʻui, ʻi heʻene kātaki ʻa e ngaahi mamahi. ʻOku ʻalu muʻomuʻa ʻiate kitautolu, sio ko e ongoongo ē. Ne taki kitautolu, tau tuʻu muimui ki he ʻEiki toetuʻu, he ʻoku ne taki kitautolu ki he langilangi, koeʻuhi ʻoku ne hanga fakahaohaoaʻi kitautolu, kuo kakato ʻene ngāue, kuo fakahaohaoaʻi ʻe ia ia. ʻIkai ngata ai, ka u toe talamai, ko e foʻi lea tatau pē ʻoku ngāueʻaki ʻia Hepelū vahe 12. Ko e lau ʻa Hepelū vahe 12, mei he veesi ʻuluaki mo e 22, pea ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe he ʻao ʻo kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau. ʻA ia ko e talanoa eni kia Hepelū vahe 11. Kau fakamoʻoni tokolahi ko ē naʻa nau tui ki he ʻEiki mo ʻene ngaahi palōmesi ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻa nau pekia tui pē koeʻuhi ʻe toki fakamoʻui fakataha pē kitautolu pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai leva kiate kitautolu, ko e meʻa hono kāpui kitautolu ʻe he kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau ko ia, ke tau huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pea tau kītaki atu ʻetau lele fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu, ʻo tau sio fakamamaʻu ki he takimuʻa ʻi he tui, mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū, ʻa ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia, ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamaaʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko Sīsū ko hotau takimuʻa ia, ke tau leleʻi e fakapuepue ko eni ʻo fakamamaʻu ki ai, koeʻuhi ko ia hotau fakaaʻu. Kāinga, sio ki he mahuʻinga ʻo e tala e ongoongolelei ko eni ʻoku tala mei he loto fonua, loto e ʻEiki, ʻoku ne ʻalu muʻomuʻa kiate kitautolu. Tau kole ki he ʻOtua ke fakavaivai ʻetau moʻui ke tau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi hono fakahinohino mo hono tataki kitautolu ki ai heʻene folofola, koeʻuhi ʻoku ne ʻave kitautolu ki he langilangi. Pea ʻikai ngata pē, ka ʻoku ne hanga ʻave kitautolu, ko ia te ne fai hotau fakaaʻu. Kāinga, ko e fuʻu kakai ko ē naʻe fakahaofi ʻe he ʻOtua mei ʻIsipite ʻaki e ngaahi mana ko ē naʻe fai ʻe Mōsese. Ngā pē naʻe lau miliona, naʻe lau e kakai tangata ko ē naʻa nau lava ʻo toʻo meʻatau heʻenau fononga naʻe 6 kilu tupu. Pau naʻe lau fakataha mo e kau fefine mo e fānau, mahalo pē naʻe lau miliona. Naʻa nau mate kotoa pē ʻi toafa, ko e ʻikai ke nau tui, pe molomolo muivaʻe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ngata pē ʻia Siosiua mo Kēlepi, naʻa na molomolo muivaʻe kinaua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū hotau takimuʻa. Tau tuʻu ʻo molomolo muivaʻe ki heʻene folofola, he ʻoku ne ʻave kitautolu ki he langilangi. Pea ʻoku ʻikai ngata heʻene ʻave kitautolu, ka ko ia hotau fakaaʻu, he ʻoku tau tōnounou maʻu pē kitautolu. Ka ko e fuʻu ivi ʻo ʻene toetuʻu, ko e ivi ia ʻe fai ʻaki hotau fakaaʻu. Tamai, ʻoku mau lotu ʻo kole kiate koe, ʻaloʻofa mo e Laumālie, tuku muʻa ke hanga ʻemau moʻui ki he langi, he kuo mau ongona e ongoongo hoʻo toetuʻu, hono tala mei he kau nofo langi. ʻAloʻofa muʻa ʻe ʻAfiona, tuku muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi ke fakavaivai ʻemau moʻui ke mau tui pīkitai kiate kinautolu naʻa nau sio pau ʻi hoʻo toetuʻu. Ke mau tui pīkitai kiate koe, ko homau haoʻanga koe mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai kiate kimautolu. Tuku mai muʻa ke huʻihuʻi ai ʻemau moʻui, ʻa e anga ʻemau nofo he maama ko eni, ke mau ʻai ke mate e ngaahi meʻa, homau ngaahi kupu ʻoku kei ʻi māmani. Ke mau huʻihuʻi e tangata motuʻa ka tuku ke fai ai homau fakafoʻou, he ʻoku hanga ʻemau moʻui ki ʻitāniti, ki he langi, ʻi hono kaungā fakatoetuʻu kimautolu mo Kalaisi. Pea ke fai ai homau tataki ʻaki hoʻo folofola, he ko koe homau takimuʻa, pea ko koe homau fakaaʻu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ʻetau himi fakaʻosi, ko e kole pē te tau hiva, pea Te u hiki hifo ki lalo ki he fāmili, ke teuteu ʻetau sākalamēniti, ʻo kole atu ki he kau hiva ke sipela atu pē muʻa e 561, ʻa e veesi ko eni, veesi ʻuluaki, mou kātaki ʻo hiva mai e veesi ʻuluaki, veesi ua, veesi fā, pea mo e veesi ono. Veesi ʻuluaki, ua, veesi fā, mo e veesi ono, pea ka hili ia, tau teuteu ke tau kau fakataha ʻi he sākalamēniti ʻo e ʻOhomohe ʻa e ʻEiki. ʻEiki, kuo tō ho ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻe ʻAfiona, ʻoua te ke laka ai au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke laka ai au.